Pra MTQ bagi qori-qori A wan Hafiz Hafizah tingkat Kecamatan Banjarmasin Utara diselenggarakan di Hotel Pop Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 1 Maret 2022. Banjarmasin menjadi juara umum MTQ sudah lima kali berturut-turut, sehingga diharapkan pada MTQ tahun ini bisa kembali meraih juara umum. Pra MTQ bagi qori-qori A wan Hafiz Hafizah tingkat Kecamatan Banjarmasin Utara diselenggarakan di Hotel Pop Banjarmasin Tengah jelang tengah hari Selasa 1 Maret 2022. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV memadahkan, Banjarmasin menjadi juara umum MTQ sudah lima kali berturut-turut, sehingga diharapkan pada MTQ tahun ini bisa kembali meraih juara umum. Menurut Ibnu Sina, Banjarmasin sebagai lumbung generasi qori-qori A wan Hafiz Hafizah tentunya akan semakin banyak melahirkan generasi pencinta Al-Quran, sehingga sangat diapresiasi bagi kecamatan yang melakukan pembinaan wan pelatihan membaca Al-Quran. Di Banjarmasin Utara, pemusatan latihan ini dalam rangka juga mengkondisikan seluruh qori-qori A dan hafiz-hafizah kita supaya bisa nanti mengikuti MTQ dengan baik. Dan tentu ada beban berat sebetulnya karena Banjarmasin itu punya tradisi juara umum sudah lima kali berturut-turut. Hingga tahun ini mudah-mudahan kita kembali juara umum untuk yang keenam kalinya. Tentu di atas semua itu adalah kita ingin agar dari sinilah lahir generasi Rabbani Qurani, sehingga Banjarmasin sebagai lumbung bagi qori-qori A dan hafiz-hafizah itu selalu memberikan yang terbaik untuk banua kita Kalimantan Selatan. Dan ini sejalan dengan visi Banjarmasin Baiman, yaitu barasih, wan nyaman dan lebih bermartabat. Itu harapannya. Dan anak-anak kita ini sekalipun di masa pandemi, mereka bisa ikut pelatihan dengan sebaik-baiknya dan mudah-mudahan bisa mengukir prestasi terbaik yang membanggakan Kota Banjarmasin dan Kalimantan Selatan. Sementara itu, Kepala Bagian Kesra Pemerintah Kota Banjarmasin Khairil Hidayat memadahkan, jumlah peserta baik qori-qori A wan hafiz hafizah nang mengikuti pra MTQ ini sebanyak 33 orang, mulai dari kekanakan wan remaja. Menurut Khairil Hidayat, setiap kecamatan nantinya akan melakukan pelatihan wan pembinaan, kemudian dipilih untuk mewakili Banjarmasin pada MTQ tingkat Provinsi Kalimantan Selatan. Pada hari ini kita laksanakan pra MTQ tingkat Kecamatan Banjarmasin Utara yang berjumlah peserta 33 orang dengan tujuh cabang lomba untuk mempersiapkan di MTQ tingkat nasional tahun 2023. Tujuh cabang lomba itu di antaranya apa, Pak, yang akan menjadi unggulan, Pak? Mungkin di Banjarmasin. Semuanya kita unggulkan karena memang dari beberapa cabang itu memang semuanya kita unggulkan. Mudah-mudahan pada MTQ yang berikutnya kita dapat juara umum kembali karena kita Banjarmasin sudah lima kali, lima kali juara umum. Mudah-mudahan harapan kita nanti ke depan kita bisa mempertahankannya.